memperkenalkan diri, jadi tiang riyin kadi punika mangda ten sira ya puniki, campah sajane ngungkap prasasti leluhur mangda ten ngeten. Nggih. Jadi apa pesengan Ida Bagus? Ida Bagus Bajra pesengan titiang. Titiang mawiwit saking Griya Gunung Payangan. Titiang sentana ke-15 dari Ida Parama Nirarta duké riyin. Om Awighnamastu Namo Siddham. Ida madué putra mapesengan Dalem Wita Dharma. Om Swastiastu. Titiang mapesengan Ida Bagus Bajra, mawiwit saking Griya Gunung Payangan. Mangkin titiang nampak riki ring Kladian. Inggih, harus, yén mangkin kénten, perencanaanné kapertama pisan nika wantah mendeteksi. Mendeteksi data duéné nika sekaligus verifikasi, artinya memastikan bahwa lontar duéné nika siap untuk dibaca. Nanging sadurunge titiang nglantur, matur-atur majeng ring Ida Dané sareng sami, ngiring sareng-sareng nunas pangrastiti mantuka majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi sangkaning Ida ngicén wara nugraha lamakane sida sidi manggih karahayuan, karahajengan malarapan antuk nguncarang pangastungkara panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Kapertama puniki titiang angaturang angayu bagia saha suksmaning manah. Sampun prasida amupul iriki ring natar utawi genah Ida Ri Sang Hyang Haji Saraswati, nah nika mawinan gargita manah titiang. Asangka kaping siki titiang nyenehang padewekan dumun Ratu, titiang mawasta I Nengah Mangkutawa. Nah puniki taler dane-dane panglingsir titiang dadia agung sane magenah ring Besakih sampun wenten riki masadu ajeng maka sareng sami. Nah taler sadurunge titiang nglanturang puniki, titiang sareng semeton titiang nyaman-nyaman titiang kedeh duaning kadi dumun puniki titiang madue tetamian puniki, titiang ten uning sane kabaos pratasti, sane kabaos lontar, amung sane tamin titiang puniki, amung niki sampun wenten ring ajeng Ratu. Mugi-mugi malih jebos wenten pikenohnyane. Saha sampun niki kawacen malih jebos, para sentana, para warih, para rastiti mangda prasida labda karya saha sidi sidaning don. Nah punika pangaptin titiang Ratu, minakadi titiang ngrauhang Ratu kadi mangkin. sineb titiang antuk nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.